Инжир дерегі. Аха, Керекхан, сен келдің ердім етмейм ол? Насын сәчедек. Сен қасарық. Сен жүзімге қақ ойым. Жүзім уже сәчтім мен. Ерше сәчтім. Бізде башлайды теплица, енді біз теплицай шығардық. И сәчайық жүзімнен дереклері. Аз барда. Инжир дерегі сәчарық. Дей, инжир дерек. Ялы бойыда. Ашығында құнда мева деректер жоқ еді. Ашып, аз қалды енді біз келдік. Сәчірайық. Сәп бізде құрымыңыз күзел еді. Мева деректер жоқ еді. Бұл тарапа не үшін аз Баба, ой мен да қазы бақайым. Бақыңыз, назылы ішінде бірінші кері яша ішінде қаза жақ. Дерек сәчі жақ. Дерек сәчі жақ, назылы. Ява. Көрек пек ағыр, өлі, назылы? Мен апайым, қызым. Қасы соң қапарды. Қаты жеді япы бақсын, бабасы? Керекхан кетті есе, өлі? Керекхан кетті. Қар, бабай әк. Назы, Хатиджи, еңгіліш? Йоқ. Әнді мен. Елмазды сиеп бақма. Кейкіміз давай. Ай, менің татлы қазам. Ана, Елмаз жоқ бақынасын. Ана, шын дерек қой. Мен, ой. Назы, ярдым етіңіз, ярдым етіңіз. Назы, не Хатиджи дерегі тұтажақ, Елмаз да тұтсын. Келіңіз бұл тарап, абле дегі сұрыңыз. Так, абле болсын. Елмаз ке бұл Бірінші сезіндірегіңіз өлі қазым? Бірінші кере Елмаз Хатиджи бен Назлы дерек сачалар. Так, көбірі аттық. Енді тоқтамыз декран. Ішінде су төкежек бабан өлі тамырларына. Декран қапатын. Декранчы қапата жамыз, сон су ішіне төкежеміз. Сен көтеріп боламасын қопқай. Қазым. Тикаран қаланда версін, онда төке расын. Yeah. Тикаран тамырларынан басмай керек, өле бі басы? Бұл біз аз барын кенарына, ен соңына инжир дірегін сачыжамыз. А бұл әлет нады не, Назлы? Сөйле бақаны. Йоқ, Назлы, оның еліндегі тұттығын шей нады не? Лескер. Яда көрек, ну бұл лескер аман, бұл чүнке кесен сөйі. Лескер, дұғыр. Елмәжі құлақларына қапатыңыз. Явашықтан көрекіне ұрманы саяқларыңызда бір-бірінізе. Хатиджи, япма қызым. Ұнан қызылчық дерегі сәчі. Сон қызылчық сәчі жамыз. Аз бірді. Ма. Ой, бақшасын. Шын қызым, Хатиджи декарын япсын, сон әлмасын.
Назлы явашта. Не меня пойдем. Топло, хапат, шофора. Бугунулар пик. Явашню, а я гна урмаснулар. Был балачихлар. Явашчик. Учкери давай, епсу учеркери. Епсу учеркери. Пик агру, сахтунс. А я хлары сахтунс, а я хлары. Назы мухай тулы яхларна. Явашчихтан, явашчихтан. Назы явашчихтан, ашхамай пазым. А яхна урмас насан, пик ярамай он. Бабас кубри от тыть каранчик, тип не улезан. Дор, бес, бес вяуду. Сон альмас, нана ярда мечером пекала. Назы, яваш, яваш, олду, олду, асанал уларны элинген учапай. Опек ағыр, ішіне аяғына ураджақ, о, бүлмейдан. Тоқта асан. Екіңіз, ё. Давай, давай. Ураджақ шы аяғына. Етер, олду, етер, етер. Бір қатежді такай. Асан, бақ, олар бүлмейлер да нас тұтма оны доғыру. Асан, сен кексің, көстермейін асы доғыру тұтма. Шы ураджақ аяғына. Бақ, аяқларындан узақ. Көрдім? Аяқларындан ұзақ, аяқларына ұрсам білесін әзін ағырда жақу, аяғымды олғы қопарма. Явашықтан, олды етер. Герихан келе. Ана, Герихан келе. Ана. Герихан да келді, ярым. Сон Герихан осе, олы ешілер Герихан епа жақ, ұзы қапата жақ. Баса бұл, ауызна баса бұл, ярым. Баса, ярым. Абли аяғым, баса. Аяқларыңдан ұзақ сақ тұл, аяқларыңдан ұзақ. Қапаттамыз? Е. Сон үстінден дамбыр кез сұты кежен өлі? Бұл олмаса, Хатиджей Елмаз веназылының сачтығы дереге олажақ өлі? Дерек керек, ек керек. Сачмай, бөт керек сачайтын сон. Екран өссе, бір сенеден соң екенде келес айтсам, ұқызел мейвалары өлері. Баба! Тамырлары қалған оласын. Баба! Баба! Та! Деректің маңын ақыда. Балабан дерек алады. Ән балабан. Елмай, Хатиджей етер, асын ал ондан чапай енді. Болды. Етерді. Гериханында оқырет бабасы. Екініз бақ, одасты, яп бақма. Асан гостер он, а нас не пмай. Тоқта Елмаз жоқ. Гериханда яқсын? Бер. Бер. Мәне, әбілі яқсын? Әбілі Елмаз. Әбілі. Аха, екенде Елмаз. Әбілі Елмаз. Ана, Гериханда япа көресіңіз? Тоқта, тоқта, баштан Гериханның өгренсін. Бізде оғылан жық кем әлмаз? Герейхан. Герейхан. Оғырынсын ойапма өлі ішілері, ағыр ішілері шапайын. Вехар баба. Вехар баба, ве баба, доғыру. Аяғына ұрмасын, сақты оласын. Сауықлары алыр, сауықлары бері. Олды, дірегімізді сайтыштық. Енді... Мейвалары олан сон, видео чығарарық, бақар сынасын дүлбер. Мейвалы дірек сачытлар. Бақымыз бізді наз дірекілер бар. Асан, ал Хатиджен әлінден өчапай. Хатиджен бен мұна. Бізді наз дірекілер бар, білес? Мейвалар пішсе, біз кезі бақачамыз насын. Инжир. Инжир, армун, доғыру. Юзум. Юзум бізде қысмет олса, че оқылажақ? Қызылчық. Ерік. Ерік. Вишни. Доғыру. Зердали. Шефтали. Шефтали. Екі түрлі бізде бар. Кираз. Кираз. Тәне бар. Мандарин. Мандарин ең біз. Бізде бар нар. Хатиджей. Нар директілеріміз бар. Юзум чоқ бізде. Юзум чоқ олажақ қысмет олса. Чоқ юзум сачтығымыз. Айлық тұрып бар. Назлы. Сатиджем. Бегеніңіз дірек сачма? Енді сіз балабан олдыңыз қыраншық, енді сіз ярдыңыз. Смородина. Мен де ұнұттым шынде. Адна. Бұ смородина. Бұ да смородина. Бар сары сой, и қырмызы сары. Сары, қырмызы.
бұны білесің ба, сәтімай? Жоқ. Кирихан, не пайсың? Баба, батя. Алай, қабыны. Я білі, көбілі, қайх, топраға. Соны... Тамырларына башлай? Верме. Есу вармай керек мен, бабасы? Оле хопарыс мет хай стопраға оле? Сикатанын тем дегізе парық, бош ерлерет харық. Етер керек... Бұ бізім аз бармыз оле? Бұ бізім шынде, бұнда юзімлік кола жақпақ оле? Бізде еді сиер амында, теплица. Бізім алдық и... Назым? Чоқ юзім қачты. Бізім видеоларымыз бақтағыныз үшін сау болыңыз, өле қызым? Қойыңыз бізге лайки, жазыңыз бізім каналымызға, мисс Карачуль.